octava estación. Jesús encuentra a las mujeres de Jerusalén y adoramos a Cristo y que bendecimos que por su casa tú permites al mundo. Amén. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Lo seguía un gran gentío del pueblo y de mujeres que se golpeaban el pecho y lanzaban lamentos por él. Jesús se volvió y le dijo: Hijo de Jerusalén, no llores por mí, llorad por vosotras y por vuestros hijos. Llegan días en los que se dirá: dichosas las estrellas, los vientres que no han parido y los pechos que no han criado. Porque si con el leño verde hacen esto, con el seco, ¿qué sucederá? Palabra del Señor. En las lágrimas de una mamá o de un papá que llora por sus hijos se esconde la mejor oración que se puede hacer en la tierra. Esa oración de lágrimas, silenciosas y mansas, que con un caso como la de Nuestra Señora al pie de la cruz, que sabe estar al lado de su hijo sin estallidos ni escándalos, acompañando, interceder no nos aparta de la verdadera contemplación, porque la contemplación que deja fuera a los demás es un engaño. El corazón de Dios se conmueve por la intercesión, pero en realidad Él siempre nos gana de mano, y lo que posibilitamos con nuestra intercesión es que su poder, su amor y su lealtad se manifiesten con mayor dignidad en el pueblo. Ave María Purísima. Oremos. Señor Jesús, amigo que nunca falla, escucha la oración confiada que busca en ti respuesta. Es como el grito del amigo que clama a medianoche: perdona la insistencia, y presionamos tu corazón, pero muchos hermanos nuestros necesitan solución. Permítenos rezar por ellos e interceder en su favor, y que no olvidemos nunca que juntos buscamos a Dios. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Jesucristo fue obediente hasta la muerte. Vengo ante ti, mi Señor, reconociendo mi culpa. Como la fe puesta en tu amor, que tú me das como mi hijo, te abro mi corazón. Yeah.
entera. Pues